ang makainuman ti may sakariti Marcos Scholar. Mga kabombo ni Professor Herdy Yumol, day tiket kaspaset pailaeng day ti selebrasyon, iti may kasyama puluket talo, panagkasangay ti sigod, First Lady when unang ginang ni Madam Imelda Marcos. Adan iti linya ni Sir Professor Herdy Yumol, ti may sakariti Marcos Scholar, ti nasao pamilya. Nimbaga pangal daw mo sir, live exclusive ka manen, diti Bombo Radio La Union, iti programa Bombo Hanay pangal daw sir. Naimbag nga panagdangeg kadagiti aming listeners mo, Bombo Romnick, and happy birthday, Madam Imelda Romualdez Marcos. Yes, sir. Sir, sa may sakariti Marcos Scholar, ken amo tayo nga si Kaket may nga nasinged pagayam ti pamilya Marcos. Ikan na kami man, sir, iti background ti sigod nga unang ginang when First Lady Imelda Marcos po, sir. Well, ni Madam Imelda, na-meet na ni Apo Ferdinand Marcos, ijay kongreso, iti. Kaputa, at the akem, ijay uncle na, ijay congress, ket ijay da nga na nagkita, and the rest is history, no? Dito itinangrugyan, iti panagsanib, iti south ken north nga kongkunada, nga itaket na ulit manen, kada iti tandem da Sara Duterte ken Apo Bongbong Marcos. Di Apo Imelda, she really came from a family of power and wealth. So hang as asinat di pamilyada, itatang na ket abogado, dagiti uncle na ket politiko, iso nga sanay isunan iti biag iti politika. Ket idi di makungko nga MacArthur Landing pay pinagkantada pay kaputa na pintas iti boses na ken very pleasant iti itsura na talaga artistahin iti pay man. Idi kwan after a 12-day courtship, iso lang iti panagamamuda, papahumpay doon nga labas, nagkasardan ni Apo Ferdinand Marcos, Madam Imelda, ipagpakita na kanyak, nagiti pictures na, insan ko yung nagiti pictures, Romnick, ninong dapay iti kasar ni Presidente Ramon Magsaysay, iti nagkasarda. At that time, President Marcos was really a rising politician. Today, she holds the record of being the longest-serving First Lady. Kapag nangarod na almost 21 years, iti panaggakem na as First Lady. And tatan, kaanlaengan nga First Lady, no, tiga, the presidential mother pa yan. So, nauray na iti pagbalik nga presidente ni Apo BBM. I could say, Bombo Romnick, nga iti si Bukel nga pakasaratan iti Pilipinas, the most popular Filipina in the whole world would be Madam Imelda Marcos. Adula kami iti pamerper daging kuana Bombo Romnick. Kung kunana dagiti sapatos na nakatado ka no iti sapatos na ginasot ka no iti sapatos na. Ket bilbilange syaklangen numero nagbaling nga sapatos ko iti naglabes nga tawtawen ket 50 iti nabilang ko Bombo Romnick kasano pa yan ijay 21 years nga nag-first lady kan babae pa ang mga dagiti babae sa bali iti para gown, sa bali para semi-formal, sa bali para iti cocktail shoes, etc. No? So, haang dagiti nga sapatos iti pakasarataan nga agpaiso ni Apo Imelda. No di iti ayat na iti Filipino culture and the arts, iti Cultural Center of the Philippines, iti Folk Arts Theater, Metropolitan Theater, nakadto nga pasdek iti kultura. Gaputa namati isuna nga iti kararuwa iti maysa nga pagilian ket addaan iti kultura. Why? Iti pagsasao ni Madam Imelda, no? The true, the good, and the beautiful. Iso iti masapol nga suruten tayo. Ti agpaiso, pinasayaat, ken iti napintas. Kuna na, importante nga napintas iti banbanag. Kapot dito Pilipinas, anya ka dito ibagbaga tayo no in Filipino language. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, maganda. So,
paano na ipapakita itong kagandahan through the culture and the arts. So, kumana. Nung makita, dito inauguration ni Apo BBM, kasi unay iti panangarakot king kuanan ni Cecil Licad. Dito ay legendary nga pianist, Bomboromnik, gaputa amuda no kasanod nga sinuportar iti culture and the arts. Dagito yung national artist nga napadayawan ita amuda no kasanod iti panagayayat ni Madam Imelda iti culture and the arts, drama ni Nora Honor. May sapay, Bomboromnik, hanlang iso nga First Lady. She really treated herself as the mother of the nation. Iso nga pabahay, medical, iti nga timaod nga sa ospital, iso na iti talaga may isa kadagit akin panunot, no? Heart Center, Kidney Center, Lung Center, Children's Hospital, etc. Ito'y Bliss Projects, Housing Projects, iti Manila. Iso na iti akin panunot kadagitoy. So, she was really a working first lady who contributed a lot to the presidency of President Marcos. May sabi nga bonus, Bomboromnik, she was also the top diplomat of President Marcos. No, ada narigat nga mission, even in the communist countries, iti ipatulod da ni Madam Imelda. Gaputano na parisunan, di balasyo tao, she would charm even dagiti narigat nga kasarsalita nga strong men abroad. Uray ni Apo Mao Zedong ijay China, he even kissed the hand of Madam Imelda. So, ado talaga iti nagapuanan ni Madam Imelda kas First Lady, ket nagakempay 4 times akas congressman. Dito'y ayan tayo, Segundo Distrito, iti Ilocos Norte, ken nag-congressman pa ijay Leyte. Narigat nga pantayan iti biyag ni Apo Imelda Bomboromnik. Yes, sir. Sir Herdy, ita nga aldaw Hulyo 2 sa 2022 ket may ka-10 ket talon panagkasangay iti sigud First Lady wenno unang ginang Imelda Marcos iti probinsya to yung Ilocos Norte, sir. Kasamay sa karigiti na singit apagayam iti pamilya Marcos, sir. Anya dagiti pasamak dita, anya dagiti maangay selebrasyon iti rating nga aldaw, sir. Pay hindi magkuunay, Bomboromnik, kasi busy na pala dyan Manila supporting the start of the Marcos administration. Ti amok adanto bales dadtoy Bomboromnik nga dito patak lang. Baka adanto ma-schedule met lang nga iumay ni Apo BBM ditoy kaputa syempre hamet na tayo amin kat umanay ijay Malacanang kat baka pagagadanin danton ijay lang iti focus da because everybody is supporting the start of the BBM administration. So ito'y awan pa'y naramdamag ko kung ito'y ayan tayo nga Ilocos ngam adanto net lain. Yes po, sir. Sir, makunata yun nga ni Sigud, First Lady, when unang ginang Imelda Marcos, ket kasisikatan nga First Lady, dito paglian tayo Pilipinas. Sir, ma-curious, dagiti listeners, viewers tayo, no apay, naidumduma, iti urnos ti buok, ti First Lady, when Sigud, First Lady, Imelda Marcos, sir. Ala ko na, the hair is the crowning glory. Tibok ni Apo Imelda, ada picture ka Bomboromnik no ilugay mo, lalo idi kabubingan na. Almost mapadde ka na, diya buok na. Kasi diya ka atidog nga talaga. So ti panangornos iti buok na, haan nga bumaba iti 30 minutes, iti panangornos mo talaga diya. Bagay na, kasi crowning glory nga rin, kasla crown, and also, hindi pinauso na dito yung terna. Yung terna talaga jay at the butterfly slips na. I think na dimagay da jay buok na. Gaputa ma-appreciate mo nga si bubuo jay terna haang nakalugay ko ma. So awan makitang nga buok kada jay nga suot na. Nagbalin na nga trademark datan Bomboromnik. Ngem no adat balay isuna syempre nakalugay. Gaputa syempre, shampoo and naman, di buok na, or nose and naman, di buok na. Ken, among Bomboromnik, naibaga kanyak ni Madam Imelda, nga, no imit na kano, dagiti ari, kada presidente,
siguro agornos isuna iti bagbagi na 30 minutes to 1 hour. Ngam numapang kadagiti na kurapay nga kailyan tayo kadagiti marigrigat na Pilipino doblean na iti oras. Gaputa mamati isuna nga iti pintas na ket mangted namnama kadagiti Pilipino. Syempre met kad di Bomboromnik no maragregatan ka lang aro den sa payla naragot sa payla nga napintas iti mapanbumisita ken kadilala na rigat iti riklan. She really has that magic. No umaisuna kasla nakakita ka iti artista kasi iti kapintas na. Ngamti mas importante Bomboromnik kinapintas iti adda iti puso na. I think Bomboromnik mamati nga 36 years idin after EDSA nga napadisid da iti turay intulok ni Apo nga makita na lang iti panagbalaygi iti anak na gaputa diti adda iti oneg ti puso na it's really pure no daman nagsubsobraan na wala nagkurkurangan na idi ni Apo Dios iti makaammo ngem nasayaat nga tao ni Apo Imelda Bomboromnik mamatiak nga dati nga kinabayag iti biagnan awanen iti ma-wish mo para keng kuana adahen kuana aminen Bomboromnik so iti wish tayo lang keng kuanan ket nasayaat nga salunat iti adadupe nga tawen. Yes po, sir. Sir, gaputa adangaro din iti tawen ni Sigud First Lady Imelda Marcos ti may siya mapulket talo panagkasangay na. Para karigiti ubing agtutubo ken mabalbalin ket dagiti saan pay unay makamamo iti Sigud First Lady Apo Sir Yumol, sir. Anya pay dagiti rumbeng kadi amamuan nang nangruna siguro dagiti agad adal karigiti panpanawen, sir. Well, kasano kadi nga iya ammo ni Apo Imelda Marcos kadagiti ubing. She was by heart a public servant and nagasat unay ni Apo Presidente Lakay Ferdinand Marcos Sr. di the perfect match da nga talaga. Agpadada nga service-oriented, agpadada nga idulogwen dagiti Pilipino. They a perfect match. The chemistry was 100% there. Katan Bomboromnik nasaya at unay nga dagiti pamerper di itinakadon nga taben almost 4 decades. Katan malawlawag ganen. Kasano tayo kadigi lagi pa ni Ma'am Imelda, dagiti nagapuanan na kasi ako na cultural facilities, CPP, Park Center, dagitoy hospitals nga napatpatak there, hindi pa nawen na housing projects. Ken, dito'y pride in the Filipino. Nga kang kanayon na itantandudo. Among Bomboromnik, dagito'y yawenda nga sapatos na nakatado ko na kaadwang ka dagito'y naarami di Marikina because she was supporting local products. And dito'y attire na nga rod, terna, she really popularized it. Ni Apo BBM na makita medyo suot na idi inauguration that they met barong tas jay met iti suot ni Apo Marcos iti. So Apo Imelda Marcos was a first lady who gave us the president of the Philippines today ni Apo BBM. Dayta iti kayat ko nga pakadaglagipan dagiti ubing nga iti serbisyo ka nagapuanan na haang nga dagiti pamerperti iti pakadagipang kenkwana Bomboromnik. Yes, sir. Sir, iti sa bali bangira gaputa datayon iti linya adaping amin dayti topiko mi mainaig dayti pan nakailungalong iti may salinteg may extend when mayaludod iti termino dagiti agbalin presidente diti pagirian kastapayan dagiti sumagmamono public officials. Sir, may summit mangisurusuro, may isang profesor, anya iti makuna tayo dahito sir, nang nangruna kat nakatugawan, formalin na nakatugaw, ati anak ni Sigud First Lady Imelda Marcos, ni President Bongbong Marcos, sir. I'm very sure, Bomboromnik, nga numan may pasaday ito iti stand most likely dito lang di feeling ko. Numan agtuloy dito nga linteg, haang nga mabenepisyaran dagiti agdamang agtugaw, tapno nga self-serving.
hanga priority nga dito, bomboram ni, di priority, di pa nagbangon, di ba? Ti priority ti administration data, ket makasano nga pabilgan manen, dagiti umili, nga mang saranget, dagiti nga challenges, agdagubat, panagnato iti presyo, adupay iti makasapul iti trabaho, etc. So, ti stand ko kadita, bomboram ni, do adaman mangipilit, iti extension, iti termino, dagiti opisyales, it should take effect kadagiti sumaruno nga maelekan hanga dagiti agdama tapno handa ibag nga self-serving bomboron. When sir kasi nakailanad, iti sidong ti 1987 Constitution, dagiti agbalin a presidente wenno agakema kas presidente diti Pilipinas ket may kandalaeng iti maysa nga termino which is 6 years. Sir, diti nga patakaran. When 6 years laeng for local officials, 3 years, and for local officials, 2 re-elections. Among dati bomboram ni 1987 was the Cory Constitution. So, nabuteng da nga baka umatid dugma na termino ti presidente. Ngam no siya lang agpaiso, bomboromnik, okay lang, ore da ko mamay sa nga re-election. Kas jamet ti US. So, 4 years ti US, at damay sa nga re-election, so 8 years. So, kasla, no mabalim mo nga nayunan, ore 4 years, okay lang. 6 years is really a very short time. Ngayon, haang nga priority ko nak dito kapatano balbalyam iti constitution adupay dagiti mas importante nga balbaliwan. Dito iti makunak bomboromnik. Dito 6 years no nasaya at nalaing ka nga presidente, kasla very short eh. Ngem no may sakamet nga presidente nga awan aramiden na nga may isang presidente nga sa dot kasi nakatidog dito 6 years kasla di met lang malpasan kasi time ni Apo Duterte kasi nagalisto dito 6 years kaputa action pack nga talaga dito panag-presidente na so depende met ket din sunod ti presidente nga agakembom mo. Yes, sir. Sir, agyaman kami dito oras. Nimpay mo amakay naman da kay dito Bombo Radio La Union. Akin, happy birthday. Iti si good First Lady, Imelda Marcos, sir. Thank you so much po, Sir Herdy Yumol. Thank you so much, Bombo Ramnik. Anytime. Thank you. So DJ makabombo ni Professor Herdy Yumola, tubo ijay probinsya ti Ilocos Norte, ken may sakariti Marcos Scholar, ken nasinged apagayam ti pamilya Marcos, iso nga iso na ti naimbitaran tayo, gaputa manmanulaeng, dagiti makaasidag iti pamilya Marcos in terms, dagiti napapateg nga impormasyon mga kabombo.